Hei! Mai! Stalw! Ti'n ei O! O fi? Waw! Ti eisiau cyfro fo fi? Ie, pam lai. Golwg! 360. Oh my god, fi'n really sorry. Sa'n gwybod fi'n neud. Peth cyntaf sydd wedi meddwl fi yw'r rapo unrhyw beth yn y Gymraeg i neud edrych yn cool. Fi'n really, really sorry. A dyma ni, boes y fideo 8 wedi dod lawr i Gaerdydd i'r... Beth yw'n hwnna'n gweud? Sioe Datblygiad Gemau Cymru 2014, Wales Games Development Show. Be da ni'n da yma? Fi'n mynd siŵr... Da ni'n gwybod dim byd am gemau? Wel, ni'n hollol self-appointed, so tough luck, really. A da ni'n mynd atebol i neb? Ie. Na. Hollol, anibynnol, a ni'n gobeithio bod hwnna'n galluogi ni gweud beth bynnag nisau ddyn nhw unrhyw beth sydd yn digwydd heddiw. A, actually, am gweddill amser. Ti wedi gweld, rhywbeth ti'n mynd i sy'n trio mas nes mlaen? Da ni, fel ti'n gwybod, yn recordio ar ddechrau'r diwrnod, dim y diwedd. Ia, ddechrau'r diwrnod. Naddo, dim o gwbl. Wink. Wink, wedys di? So, be ni'n mynd i wneud heddiw, ni'n mynd i edrych arno gwahanol gemau, ni'n mynd i siarad efo gwahanol boes sydd yn gweithio yn y diwylliant yma, ac hefyd, ni'n mynd i wneud funnies ar gyfer chi, y bobl sy'n gwylio. A cofiwch taw'r unig lle yng Nghymru sydd yn edrych ar gemau cyfrifiadurol yn y Gymraeg yw fideo 8. A ni yw boes y fideo 8. Ac unwaith eto, ddim yn atebol i neb. Wel, siwmai Daf Pris eto efo golwg a fideo 8. Da ni yma heddiw efo Hannah Raybould a y tithau yn rhan o'r tîm sy'n rhoi'r Sioe Datblygiad Gemau Cymru mlaen ar gyfer y flwyddyn yma. Ond hefyd wedi gweithio efo'r peth yn y gorffennol hefyd. Ers pryd mae'r peth wedi bod yn rhedeg? Mae Sioe wedi bod yn mynd hwn i'r trydydd blwyddyn, so nath e gychwyn 2 blynedd yn ôl, nath e gael ei roi at ei gilydd gan ddyn o'r enw David Banner, Dau Banner, sy'n nawr yn rhedeg Wales Interactive. Oedd e'n meddwl, mae yna ambell i gwmni yn dechrau gweithio yn y maes gemau yng Nghymru. Mae eisiau rhoi bach o sylw iddyn nhw a trio ysgogi pobl i weld Cymru fel gwlad sy'n creu gemau. So nath e greu'r sioe. Nath e ddigwydd eto llynedd efo 550 o bobl yn dod ambell i siaradwr, a wedyn Lenny, mae fe'n fwy eto fyth, mae gennym ni tua 450 o bobl wedi talu Lenny. Oedd e'n am ddim llynedd, nawr ni wedi rhoi pris ar y tocyn, a mae bron o 500 o bobl mynd i basio trwy'r drysau yn ystod y dydd. Mae gennym ni 12 siaradwr o fri sy'n dod o gwmnïau mawrion Deyrnas Unedig, so ni actually'n dod â pobl i fewn i ysgogi pobl yng Nghymru i feddwl am weithio yn y cyfryngau ac yn maes gemau yn benodol. Mae gennym ni 40 o arddangoswyr, a o'r rheini falle 27-28 ohonyn nhw yn gwmnïau gemau mawr a bach. Dwi newydd fod mewn sgwrs efo Gary Napper o Creative Assembly, sy'n rhan o Seigr wrth gwrs, a mae o wedi bod yn gweithio'r gêm o'r enw Alien Isolation, gêm eitha mawr, yn syrenu cymeriad o'r enw Ripley, sydd ddim yn Ripley go iawn, ond waith iddi fod. Oedd y sgwrs yn eitha cyffredinol, deud y gwir am sut i fynd i mewn i'r diwydiant gema, ond y darna gorau oedd y darna am Alien Isolation, mae'n swnio'n briliant. Yn benodol am AI yr alien ei hun. Di ddim yn dysgu per se, ond mae'n gwneud pethau gwahanol bob tro ydych chi'n chwarae'r gêm. Di'r pobl sy'n gwneud y gêm ddim yn gwybod be mae'r alien yn ei wneud nesaf. Jyst chi ydi o ar long o fod ar alien brawchus mewn rhedeg ar ôl chi. Os ydych chi'n chwarae lefel o'r ail waith, allu fydd goriadau mewn llefydd gwahanol yn y lefel. Felly mae bob un tro ydych chi'n chwarae'r gêm yn gwbl wahanol i fod. Oedd y Gary Napper hefyd yn sôn am pethau sy'n gallu mynd yn wrong efo gema, a mae lot o bethau wedi mynd yn wrong efo gema fo, meddwl fo ar y funud ola. Felly di hwnna ddim yn argoeli'n gret ar gyfer y gêm, ond fel mae o'n sefyll rwan, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at Alien Isolation, ddylsach chi fod hefyd. Sut oedd y dydd heddiw? Yn dda iawn. Llwyth o bobl yma, llwyth o bobl o gefndiroedd gwahanol, pobl newydd ddyfodiad y diwydiant a pobl bach fwy sefydlog yn ei swyddi, so oedd na gyfle i siarad gyda trawstoriad eang o'r diwydiant gemau. Da ni wedi cael ambell sgwrs efo pobl sydd wedi dod heddiw. Maen nhw'n weld yn hapus iawn efo sut mae pethau'n tyfu. I ti'n meddwl bod skillset yn rhan o'r broses yna? Ydyn, wel, yn rhan anatod, really. Mae
mae ffyniant cwmnïau ond yn bosib gyda gweithlu sgiliedig. A mae Creative Skillset wedi buddsoddi'n helaeth yn y diwydiant gemau o'r rhan o'r diwydiant yma heddi ac mewn sawl ymgyrchoedd diweddar, enghraifft llai feddwl am enghraifft o gwmni Wales Interactive, enghraifft yn elwa o 4 gweithwyr llawrydd yn gallu cael hyfforddiant gyda'r cwmni ac yna yn sicrhau swyddi yn y cwmni hun. So mae yna gysylltiad uniongyrchol gyda ein ymyrraeth ni a llwyddiant diwydiant. Wyt ti'n gallu hangu falle dim bach hefyd ar y math arall o weithgareddau sy'n digwydd? Chi'n edrych arno coders a artwork a pethau fel o fewn y diwydiant? Neu dim ond ar gyfer falle'r ochr mwy creadigol ysgrifenedig i chi'n edrych arno hyn o bryd? Na. I ni'n edrych ar y sector yn ei gyfanrwydd. I ni'n gwrando yn astud ar beth mae'r diwydiant yn ei gofyn am. I ni'n gweld beth yw'r tueddiadau y dyfodol. Ac wedyn ni trial dim o reidrwydd proffwydo, ond buddsoddi mewn sgiliau er mwyn sicrhau bod y gweithle yn ddigon sgiliedig er mwyn gallu manteisio ar y cyfleoedd sydd yn dod yn y dyfodol. A dyma fi Daf Pris yng Nghanolfan y Mileniwm yng Nghaerdydd, a heddiw ni wedi dod i weld y Jeep Cherokee newydd. Fe chi'n gallu gweld mae yna 0% finance arno fe, a mae pawb yn gallu cytuno fod hwnna yn fargen a hanner. Draw fan hyn, speedboat. Mae yna speedboat i gael. Fi'n credu bod y pethau yna yn mynd mewn knots neu rhywbeth tebyg. Fi ddim yn gwybod achos fi ddim yn arbenigo. Games fi ma ar gyfer. Damo. Tyllianod, mefus, selsig a garlleg. Gyd yn bethau allwch chi roi yn eich ceg. Ond be allwch chi ddim roi yn eich ceg ydy gema. So chi'n mynd cael perlau fel yna gan Mari Lovegreen. Well, one of the things I was writing about with Master Reboot was the fact that it came out as Enid Koch / Master Reboot. What about sort of developments with Welsh language content, with things that you're working with in the future? Is that an ongoing discussion, or is it something you'd really like to do? It's definitely something that we will look into. We're proud of being a Welsh company, so that's something that we will have plans for Solaxium. Because I think that was a watershed moment personally, looking at a major game like that coming out on major platforms. You must have been very proud of that. Oh, very proud. It's certainly put Wales on the map for games development, and from this show we found out that there are actually a couple of other companies that are putting the Welsh language into games. So it's definitely growing. Yeah, you're front runners there. Maybe like an Infinity front runner. Yes. Okay, then I'm going to try some of these games now. Dwi'n mynd I trial a couple of games. Nes I trial yr Oculus just now, then really dda, actually. Dyma Daf Pris I golwg, ddau'n ôl efo bach mwy mewn eiliad. Wel, dyma ni yma I Caerdydd, mae'r haul yn sgleinio, mae'r ffair yma yn o'r tad. A lle mae'r gemau cyfrifiadur I gyd? Mewn fanna. Who'd be me? Wel, wrth gwrs, mae fideo 8 hefyd wedi bod yn siarad amdano gemau cyfrifiadur. Wel, dim yn rhy hir, ond da ni jyst yn cychwyn, a di ni wedi bod yn rhoi sylw I cwmnïau fel Wales Interactive pan nath nhw'n wneud Enid Koch. Ond wrth gwrs, mae yna le i'r diwydiant hefyd I fynd yn llawer mwy dwi'n teimlo, a mae'r sgwrsio dwi wedi bod yn gwrando arno ar y llawr yn y gwahanol fannau o'r sioe. Dwi'n clywed pob math o bethau. Rhai boes yn sound engineers, a mae fe'n gyfle gwych I pobl ddod at I gilydd yn dydi. Ond ar yr un pryd I ddangos fod y diwydiant yng Nghymru yn tyfu. Ti'n teimlo fel bod ti'n rhan o hwnna? Wel, da ni wedi creu grŵp o'r enw Grŵp Gemau Cymru, a mae hwnna wedi dod â cwmnïau gemau, BBC, S4C, BAFTA, y prifysgolion, y cyngor, pawb sydd efo diddordeb mewn tyfu y diwydiant yng Nghymru at I gilydd, a da ni'n cwrdd yn ystod y flwyddyn. Ni'n trefnu y sioe, ond ni hefyd yn trio ysgogi rhyw fath o bywyd aml blatfform yng Nghymru. Ni eisiau pobl sy'n gweithio yn mi teledu, radio, llyfrau, ffilm,
cydweithio efo pobl o'r byd gemau, achos mae yna lot mae pawb yn gallu dysgu o'i gilydd. Mae yna lot o bethau lle bydde rhywbeth sy'n dechrau fel rhywbeth ar y sgrin fawr yn gallu troi mewn i gêm neu'r ffordd all rownd. So mae rhaid i bobl gweld maen nhw'n cydweithio a falle yn gweithio ar draws meysydd. Fel ti'n sôn, mae rhywun sy'n gwneud cerddoriaeth ar gyfer teledu a ffilm hefyd yn gallu gwneud cerddoriaeth ar gyfer gemau. So mae'r fath yma o cross-fertilisation fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, yn siŵr iawn yn Gymraeg, yn gallu ysgogi y diwydiant ar y cyfan i dyfu, dwi'n meddwl, dim jyst yr ochr gemau. Wel, dau ddiwydiant cryf yna yng Nghymru, amaethyddiaeth a gemau yn dod at ei gilydd. Fantastic! Ei, Elidus yma eto, dwi'n newydd fod i banel arall. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd stopio. Panel oedd hwn gan Manesh Mistry o Us 2 Games, un o ddilynwyr y gêm Monument Valley. Os da chi ddim wedi clywed y Monument Valley, cymrwch lwyad bach o Fez, lwyad bach arall o Child of Light, a powlan enfawr o waith celf MC Esher, a jyst rhwch o efo'ch gilydd. Mae'n edrych yn briliant, dwi'n di chwarae fo eto ar iOS ac Android mae o. A be oedd gan Manesh dan olwg oedd y syniad ma bod o ddim yn gêm o gwbl. Dweud y gwir, does na ddim bywyda, does na ddim sgôr. Oedd yn sôn am y gêm fel profiad yn ytrach na gêm, dim byd gwahanol i rando record neu wylio ffilm. Felly os ydych chi'n gwachio dwn, lawr lwythwch Monument Valley ar iOS neu Android. Sgyndych chi'n byd gwell i wneud. I awr a hanner mae'n gymryd i offen y gêm. Felly ewch ati a gwneud hwnna rwan. Ond dim cyn gorffan gwachod y fideo yma. Please. Dam, maen nhw wedi mynd. Gêm pos gwrthrych cudd, sef fath o gêm lle ydych chi yn chwilio am wrthrych mwyn symud ymlaen i'r cam nesaf. Trwy Esbyrrec a Llywodraeth Cymru wedi datblygu, wedi ariannu'r prosiect yma trwy cymru o'r enw Oyster World yn Rheforest. A wnaethon nhw ofyn i fi jyst i addasu, lleoleiddio y gêm i'r Gymraeg. Y gêm yw dirgelwch y marcwys trysor cudd. Na fo, ie. Dirgelwch y marcwys. Yn seiliedig ar nofel The Great Gatsby yn wreiddiol, mae'r cwmni yn cymryd llyfrau sydd allan o hawlfraint, hen lyfrau felly, mae'n Gatsby yn pryd bynnag oedd yn 1902 rhywbeth, a wedyn maen nhw'n gallu chwarae gwmpas efo'r stori, hefo beth sy'n digwydd, ond cadw'r cymeriadau. So, o'n i'n teimlo, wel, The Great Gatsby ddim yn gweithio yn Gymraeg, mae'n gyfle fan hyn i wneud rhywbeth yn y Gymraeg, felly nes i'n mynd ati, a ni diddordeb mewn yn hanes Marquis, the Dancing Marquis, Sir Fôn, Marquis of Anglesey, ystalwm. So nes i cymryd hwnna fel sail i'r stori am rhyw foi oedd wedi marw, hen blasty, rhywun yn dod i weld i adnewyddu'r plasty, a wedyn mae'n rhywbeth yn digwydd a mae'n gorfod troi'n detective i weld, i ddatrys y digerwch. Yes, ti wedi cael eitha lot o fewnbwn i fewn i strwythyr y stori tro yma felly? Wel do, o ran y teitl, mae teitl yn newid sbon, mi o'na sôn am newid rhai o'r delweddau, dwi'n gwybod oedd hynny'n bosib tro hyn, ond ella, wel, digwydd, beth ni'n chwilio amdano yn y dyfodol, ydy fydd ni'n gallu gwneud hyn efo nofela straeon Cymreig. Dyna sy'n wir newid. Fi'n credu bydd stafell ddirgel yn neud y gêm cyffroes dros ben. Wel, falle bod yna enghreifftiau gwell na hynny. Wel, oedd hi'n licio sy'n cysgod y cryman. Mae'n rhywbeth am hynna. Dyn nhw allan o hawlfraint, allan ni newid y cymeriadau. Wrth gwrs, beth fi wedi bod yn dadle ers bel ar fideo 8 yw dim lot o ots amdano'r iaith. Beth sy'n bwysig yw bod y Gymraeg ar gael wrth gwrs, achos beth sy'n bosib yw ti'n creu'r testyn, a mae'n gallu bod mewn unrhyw iaith wedyn ar draws y byd. So mae'r cysyniad na o defnyddio llyfr Cymraeg yn bwysig i ni. Ydy. Ond as long as bod y gêm yn digon da. Mae'n hedi'r stori bod yn union. A bob dim. Mae'r graffeg o'r hwn yn wych, mae'r track sign yn y fo'n ffantastig. Gaethon ni Carol Parry Jones i wneud y prif llais, y prif gymeriad sydd wedi troi'n detective. Felly dwi'n diolchgar iawn iddi hi, ac oedd hi'n gwneud mwy nag un llais. Mae yna gyfraniad bach gyda i hefyd. Spotiwch hwnna, os chi'n spotio fe tra'n chwarae'r gêm, a gyda llaw, tor y gefn, coni off, www.dirgelwchymarquis.com yw'r lle i fynd i ffindo pob gwybodaeth.
Ac os chi yn mynd i chwarae'r gêm a clywed Rhys yn siarad, tweetwch at fideo 8 i gweld os chi wedi sboto fe. Y prif peth i gofio hyn o bryd ydy bod di'r gêm I hun ddim ar gael, maen nhw'n just lle I chi gofrestru diddordeb a wedyn byddwn nhw'n gadwch chi wybod cyn cyntaf phosib pan maen nhw wedi bod y gêm yna I brynu a dwi'n meddwl bod o'n costio llai na 5 pint. Felly, os ydych chi roed I bod mewn cynadledd fel ma blaen, ella ydych chi'n gwybod be I ddisgwyl. Wel, dyma fi yn rhoi taith I chi o gwmpas un o'r stafelloedd yn y ganadledd I chi gael blas bach ohono fo. Peth cyntaf I nodi fan hyn ydy stondin ar gemau bwrdd. Ia wir, gemau bwrdd mewn sioe ar gemau cyfrifiadurol. Gêm yr enw Stand and Deliver wedi chwarae gan Forladron. A pan des i'r sioe yma, nes I ofyn faint o Forladron fydd na. Meddyn nhw 2 o Forladron, meddyn fi, count me in. Os ydych chi'n symud ymlaen fan hyn, gyda ni'r Swansea School of Digital Media. Ffaith ddiddorol am rhain, mae holl gemau nhw wedi hysbrydoli gan syniadau T.H. Parry Williams. Symudwn ni ymlaen fan mae'n hen ffrindiau ni efo XD Media. Da chi wedi gweld nhw o blaen, gret, checiwch nhw allan ar y we. Gêm arloesol fan hyn, gêm dwi'n ei alw'n Bwrdd Gwyn. Ella dio ddim ar flaen y gad y byd technoleg, ond mae'n edrych yn hwyl iawn beth bynnag. Symud ymlaen fama, mae yna gêm puzzle sy'n amlwg wedi ddolomadu gan waith Charles Dickens, fel fedrwch chi weld fanna. Dwi'n yn gwybod pwy di rhain, symud ymlaen. A fan hyn wrth gwrs yn hen ffrindiau ni, Wales Digital, yr Oculus Rift, Infinity Runner. Da chi'n gwybod y drill. Rwan ta, rhaid I fi fod yn blwmp ac yn blaen, ella bod rhai o'r ffeithiau dwi wedi deitha chi heddiw yn gelwydd llwyr. Rhaid I chi benderfynu parau. Daf, be am y stafell arall? Y coni off Daf Rhys fan hyn yn sioe datblygiad gemau cyfrifiadur Cymru. Ni yn yr ail stafell, a mi edrych ar pethau'n gyflym achos mae pobl yn dechrau gadael. A fan hyn mae'n un gêm yn enw Banshee gan Mr Dog Media. Mae'n cheeky bach neis. Fan hyn mae Dani, mi ôl Dani gêm o'r enw Solitude. Wrth gwrs mae gymyddion wedi hen arfer efo'r cysyniad yna o Solitude. Mi oedd Oyster House fan hyn, wedi setlo lan cwpl o games. Dra fan hyn mae Dani Clothcat Animation. Ochr draw, os i gael sians cyn nhw diflannu, mae da chi University South Wales, Prifysgol De Cymru, neu gwaith da iawn fyna'n dysgu'r plant ar gyfer y genedlaeth newydd. Dra fan draw, Creature Battle Lab. Coni off, enw gorau yn y sioe hyd yn hyn, Potassium Frog, yn cael y fedal air fyna, y fedal Potassium. Dyma ni British Academy of Film and Television Arts. Diw, nes I mynd o sylweddoli bod y boes ma. Very fancy. Chyt llyfrau neis ma fan hyn ar air a popeth. Dra fan hyn mae'r llwyfan lle o'n i yn areithio gynne oedd y nedd ma wedi llenwi'n gyfan gwbl efo pobl yn gwrando. Dyw, o'n nhw'n chwifio baneri yn yr awyr o popeth, o'n nhw'n hongian ar pob gair, o'n nhw'n gweud, ac oedd screens, o'n nhw'n gyffroed screens arno, a tu mas hefyd lle oedd pobl yn bita hifen ia a stuff. Holl Gaerdydd wedi stopio mwy neu lai, gwrando'r geiriau doeth ynglyn â gemau cyfrifiadurol. Fan hyn mae da chi, spoilio popeth, Llywodraeth Cymru. Dyna sy'n mae dod I mewn I shot. Felly, mae'r diwrnod ar ben, Daf. Be oeddech chi feddwl o sioe ddatblygu gemau Cymru? Wedi syfrdanu dipyn bach. Fydd gyda nhw uchafbwyntiau? Fi'n teimlo bod XD Studios wedi bod yn uchafbwynt. Bois oedd wedi cychwyn yn y coleg ond 3 blynedd yn ôl ac nawr wedi sefydlu cwmni 6 mis oed ac yn barod yn creu cynnwys gemau digidol. Dyna fath o beth mae Cymru angen. Bach mwy hwnna, please. Ges I dri'r Oculus Rift. A o'n i'n chuffed iawn efo fo. Dwi eisiau trefo eto am ryw 2 awr, please. Ges I hefyd gyfarfod Stormtrooper. A ddech chi'n cael deud hwnna bob diwrnod. O'n I bai am ddoe, nes I wneud hwnna ddoe hefyd. A Boba Fett. A Boba Fett. A Yoda. Wel, ys ddim Yoda. Felly, sioe ddatblygu gemau Cymru. Y cwestiwn ydy, ai hwn di'r Steddfod newydd? Hwn yw'r Steddfod newydd i'r nerds a'r geeks Cymreig sy'n dod I Gymru dros o'r byd. Welwn I chi yma blwyddyn nesaf, ond am y tro, da ni'n mynd I gael Mr Whippy. Dyma Elidir a Daf o Fideo 8 yn sign off.